السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sè ajâwâb salam, moghâ mandhâr èparèngè tekka hajhât. Mandhâr ètarèma'a pasana ghi' bulân pasa. Mandhâr sè ajâwâb salam, sè ghi' lo' araka ollè raka orèng lakè' sè soleh. Sè ghi' lo' arajhi, moghâ mandhâr arajhi sè soleha. Moghâ mandhâr sè ajâwâb salam èparènga dâpa' dâ' Mekkah Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah, la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa akramil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim. Wa qala an-nabiyyul akram war rasulul a'zam sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Faman lam yastati' fa alaihi bis-shaum, fa innahu lahu wija'." Al-hadits, aw kama qal, amma ba'd. Ashabul kurama wal fudala, sadhâjâ para alim ulama, para kiai, para asatidz, para seppo, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para rabu, muslimin muslimat sè sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi, utamaèpon dâ' sè molja Kiai Omar Hamdan sè sanget abdhina amolja'aghi, ta' katèngghâlan jhughân dâ' sè molja akhina fillah, Al Ustadz Musa, Al Ustadz Adam, Al Ustadz Khairul Anam, sareng sadhâjâ para asatidz sè saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttonga, sè sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi sarta abdhina ngagungngaghi. Sahibul hajah, sahibul farah was surur, tuan rumah sakaluwarga, langkong-langkong kedua mempelai antara saudara Abdurrahim sareng raji tercintaèpon Faridah. Faridah. Sè alhamdulillah, menurut informasi, lastarè akdun nikah ghi' tangghâl 29. Berarti lastarè ru'yat la nangan nikah. Berarti, anu, lastarè Lailatul Qadar la nangan nikah. Huh, pokobân hebat, tangi. Masya Allah, mon pas mangkana Lailatul Qadar ka'dinto, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Mènangka dhi ka'dinto para rabu sè padâ molja, ketika malem 10 terakhir ka'dinto èpakon sadhâjâna manabi bisa iktikaf nang masjid. Mon ta' iktikaf nang masjid, èngghi aibâdâ jâgâ pegghâ' sanèka lè. Ghunana ponapa iktikaf nang masjid? Manabi maso' dâ' dâlem masjid, pas niat iktikaf, otabâ ketika maso' dâ' masjid niat iktikaf, walaupun Èbhârâddhâ ta' maca'a istighfar, ta' maca Qur'an, ta' maos sholawat, ta' abhâjâng, kèla pas ju'-toju' sanèka sabiyasa. Bahkan asarèn pon è dhâlem masjid, misalla, kor jhâ' tek marosak masjid, conto, èngghi ta' ator-kotorèn masjid, nah, bân samacemma. Ka'dinto walaupun tèdung ngaollè ghânjhârân. On, nèka niyat iktikaf neng masjid. Sè dhâddhi partanya'an samangkèn, ketika Lailatul Qadar toron, ulama adhâbuwâghin bahwasanya malem Lailatul Qadar ka'dinto sè positif neng 10 malem terakhir. Bâdâ sè adhâbuwâghin neng malem ghânjhil. Bâdâ sè adhâbuwâghin malem 27. Bâdâ sè adhâbuwâghin malem 29. Pon, sè palèng ghâmpang bân palèng kowat bân positif hadisnya sahih. Bahwasanya 10 malem terakhir ka'dinto entah ghânep, entah ghânjhil, poko'en neng malem 10 terakhir bulân Ramadan. Pon, nèka positif nèka. Pagghun bâdâ neng sala sèttong malem ka'dinto malem Lailatul Qadar. Pon. Sè dhâddhi partanya'an para rabu sè padâ molja, ketika Lailatul Qadar toron, toron Lailatul Qadar ka'dinto bânnè pas kèng pas toron samalem bhenteng, bhunten. Wa qila ba'dul ulama, ulama adhâbuwâghin bahwasanya toron sesaat. Sesaat ka'dinto èngghi dhâlem samennit, 2 mennit sanèka lho. Pon, tadâ' sanèka. Dhâggi' berapa menit kemudian atau berapa jam kemudian, rèken sabhumè nèka. Lha, parappa'na nèka kita parappa'na dâ' remma nèka? Neng nèka pertanyaanna. Mon pas samalem bhenteng Lailatul Qadar, ya kan pas nyaman, Ma'. Ako'-roko'an, è dhâggi' jhâ' samalem bhenteng, bânnè sanèka, bânnè. Enten tako' bârâs ta' onèng rèng bhândhâng lao' sanèka lho. Mon tar-ustad nèka onèng sadhâjâ, insyaallah. Kèng karo terkadang makè la ustad ampo sengka. Padâ bân kèyaèna kèya, padâ kèya. Mangkana mon ta' ollè hidayah, ampo ta' ollè kèya Lailatul Qadar. Kecuali kèng binèna nyamana Lailatul Qadar. Nèka bâreng binè nyamana Lailatul Qadar, pon. Dhâddhi partanya'an ka'dinto, para rabu. Ketika Lailatul Qadar nèka dâ' remma ghi' nyentrong, kadhi' senter ghi' sala, kadhi' senter, senter nèka. Lha, parappa'na senter sentrong nèka parappa'na dâ' remma kita? Sè dhâddhi partanya'an nèka mon parappa'na pas abhâjâng, padâna bân abhâjâng 1000. Masya Allah. Parappa'na sentrong ghellâ' bân senter ghellâ' bân Lailatul Qadar toron, nah, jhâ' samonggi ghâmbhârna ngèn. Parappa'na maca Qur'an, akadhi maca Qur'an 1000 bulân. Lailatul Qadar toron parappa'na dâ' remma? Parappa'na maca sholawat, sallallahu ala sayyidina, pamana maca sholawat 1000. Kèng èbhândhâi dâlem samennit, 2 mennit, katakan 5 mennit la ghâllu. Masya Allah. Pas adu'a neng parappa'na Lailatul Qadar. Pasti insyaallah, insyaallah pasti. Pagghun bâdâ insyaallah, kèng pasti insyaallah ètarèma bi' Allah Ta'ala du'a nèka. Mon tanpa insyaallah korang sopan, ta' sopan. "Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Kodhu insyaallah kèng pasti. Insyaallah pasti, pon. Lha, parappa'na adu'a nè. Mon pas Lailatul Qadar toron parappa'na nèka, lha nèka bi' Allah Ta'ala pagghun sè èsambhâdhânin. Ètarèma, pon. Bâgiyân èsaè nèka la lastarè sadhâjâ, pon. Masya Allah, moghâ mandhâr abdhina sareng ajunan sadhâjâ para rabu è bâkto malem Lailatul Qadar toron, è bâkto ngalakonè kalakowan sè bhâghus, amal-amal soleh sè èngghâ bâlessanna dâri Ghustè Allah, padâna bân ngalakonè amal soleh 1000. Amin, Allahumma. Ghâmbhârna padâ bân abhâjâng neng Madinah. Abhâjâng è Madinah sakalèyan, è Masjid Madinah, padâ bân abhâjâng 1000 kalè neng bhândhâng lao', sanèka lho. Mangkana mè' ta' bu'-terbu' ka Madinah, atoro' ka Madinah, dâ' emma'a ka Madinah, dâ' emma'a ka Mekkah, dâ' emma'a aomrowa, dâ' emma'a hajjiyâ. Bilâ hajji pastè ka Mekkah, ka Madinah. Bilâ omroh pastè ka Mekkah, ka Madinah. Lha, bilâ ka Madinah, abhâjâng neng Masjid Nabawi neng Madinah. Sakalè abhâjâng panjhennengngan bhâjâng napa? Bhâjâng dhuhur berjamaah neng Masjid Madinah, padâ bân abhâjâng dhuhur è bhândhâng lao' 1000 kalè sakalèyan. Ta' terro ka Madinah, ah? Terro ta' terro? Mè' ta' mangkat. Alako. Padâ bân Farida ka Malaysia. Ta' abit polè Farida, dhâggi' mangkadhâ polè, kowa. Kèng mon bisa jhâ' bit-abit pola pamangkat lakèna, bâ kadhibi', bahaya. Ta' boleh lah macam tu. Macam mana kita ni nanti? Nggak bahaya, ta? Bahaya. Dhâddhi, mon bisa jhâ' bit-abit, sè lakè' pongghâ dâ' gimma? Adhu, polè, ko. Pongghâ ka attas, masa pongghâ ka bâbâ? Pongghâ ka attas napa? Bânnè ghulâ sè ngoca' ka'iyâ. Pasamar sakonè', bânnè tas tabu', tas tabun. Ah, tas tabu' èko. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ghi, moghâ mandhâr parènta ka hajhât. Amin, Allahumma. Padâ jhughân bân è Mekka ka'dinto. È Mekka ka'dinto apa-napa orèng mè' parlomba, engko' terro ka Mekka, akè, engko' terro ka Mekka, aco, engko' terro ka Mekka. Anapa? Karna panjhennengngan ketika abhâjâng neng Masjidil Haram è Mekka, sakalè bhâjâng padâ bân abhâjâng 100.000. Mon è Madinah ghellâ' 1.000, neng Mekka 100.000. Pasèra mangkèn sè bâdâ è Mekka, soro ka Masjidil Haram, soro berjamaah, soro makmum è Masjidil Haram, kowa. Padâ bân abhâjâng dhuhur berjamaah neng Masjidil Haram, padâ bân abhâjâng è bhândhâng lao' berjamaah 100.000 kalè. Sakalè abhâjâng, pas sanapa kalè kandhâna. Amin, Allahumma. Sabhâligghâ, na'udzubillahi min dzalik, mon pas ngalakonè jhubâ' è Madinah, padâ bân ngalakonè jhubâ' 1.000 kalè bhândhâng lao'. Dhâddhi mangkana terro kadhâng orèng bhândhâng lao', engko' dinah mon ka Madinah, jhâ' terro ka Madinah, kèng ta' bit-abit è Madinah, dâ' remma, dinah samènggu bhâi engko', engko' kalowar arapa? Tako' ngalakonè jhubâ'. Polana è Madinah, jârèya ca'na kèyaè mon pas ngalakonè jhubâ', wah, padâ bân 1.000 kalè bhândhâng lao'. Mungkin dâ' padâ ngalakonè jhubâ', angon ngalakonè jhubâ' è bhândhâng lao', ètong karo. Èngghi napa èngghi? Kèng tettep ta' ollè jhubâ' makè gimma bhâi. Cè' tèkalakonè. Na'udzubil. Saka'dinto jhughân ngalakonè bhâghus neng Mekka, padâ bân ngalakonè bhâghus 100.000 kalè neng bhândhâng lao'. Kèng mon ngalakonè jhubâ' neng Mekka, lebbi-lebbi neng tana haram Mekka nèka padâ bân ngalakonè jhubâ' 100.000 kalè neng bhândhâng lao'. Artèna bânnya' olama nèka ta' poron èngkendel neng Mekka. Kèng mon entara ibâdâ, entara omro, mara omro palèman ka Jiddah sanèka, dâ' gimma kalowar Mekka, tako' ngalakonè jhubâ', tako' pas bânnya'an jhubâ'na sakèng ngastètèna. Moghâ mandhâr èparènga salamet. Amin, Allahumma. Abâli dâ' malem Lailatul Qadar ghellâ'. Kan ghi' bhuru lastarè pasa'an, ta' èngghi? Ta' èngghi, Ka'? Ta' èngghi, Bu'? Nyo'on sapora èngghi, lahir batin èngghi. Torè ca'èpon rèng Malaysiaan ghi sah, 00. Ta' èngghi ca'èpon rèng Malaysia, 00 artèna rèken èngghi, pokok mangkèn la patang sapora sanèka, mangkèn padâ ta' andi' dhusa sanèka lho. Sampèyan ri'-bâri' parnarsanan ghulâ, ghulâ parnarsanan sampèyan, èngghi mangkèn patang sapora 00 polè sanèka mangkèn tadâ' dhusana sanèka. Amin, Allahumma. On, nèka barokana tellasan. Mangkana orèng sampo arasanan orèng, sampo afitna'an, tellasan dhuli asapora, ta' osa ghi' sebbhut salana. Mon lowar tellasan nambu sebbhut kalèrona. Engko' sapora ka kakè ghi' andi' sala, sala apa? Anu ta' anu, engko' la, na, Bu, sè nyebbhut sossa. Mon las-tellasan la pas ghâlâjâng kabbhi pokol rata, insyaallah bi' Allah Ta'ala èsapora. Amin, Allahumma. Pon, malem Lailatul Qadar. Sè dhâddhi partanya'an, mon pas sampè', naudzubillah, malem Lailatul Qadar toron, ha? Nyontrong dâ' kita, kita parappa'na ngalakonè kalakowan ta' saè. Conto mèsalla ghâllu, jhâ' kodhu kèng ta' saè ngalakonè jhubâ', mon pas ngalakonè jhubâ', padâ bân ngalakonè jhubâ' 1000 bu. Ya Allah, pas catetanna neng è ajunanna Allah Ta'ala, padâ bân ngalakonè 1000 bulân. Ya Allah. Jhâ' kodhu kèng ngalakonè jhubâ', para rabu, kèng tèdung bhâi, tèdung ngerrok sanèka. Tèdung kanan. Pas Lailatul Qadar toron sanèka. Sanèka. Tèdung. Nèka catetanna, bitonganna padâ bân tèdung 1000 bu. Ta' tobu. Jhâ' tèdung 1000 bulân mè' ta' matè sakalè. Mangkana. Mangkana jhâ' ka-sengkala, mangkèn pas ngoca' sampèyan. Adhu, pas La talèbât èngghi Lailatul Qadar, èngghi bâdâ ramma atora nyo'on ka Allah Ta'ala, moghâ mandhâr lanjhângnga omor, dâpa'a dâ' bulân Ramadan sè bhâkal dâteng, 10 malem terakhir, torè jâgâ bâdâ neng masjid otabâ maca Qur'an, iktikaf, moghâ mandhâr èparèngana ngaollè ghânjhârân malem Lailatul Qadar. Amin, Allahumma. Ah, nèka. Lebbi sakilo abinè, sakilo alakè nèka, nè. No'-kono' Lailatul Qadar nèka. Èngghi nonggu pasa'an ya adâ' nambunan, pon. Polè bâdâ para rabu sè padâ molja. Ghâjâ nèka luar biasa. Mon pas malem Lailatul Qadar toron, ngontrol kita. Pas kita parappa'na dâ' remma, asarèn bân rajina, bân rakana. Aduh. Pas tèdung 1000 bulân. Allah, la mantèn anyar nè partanya'anna nèka. Pas dâ' remma nè, sènga' pas parappa'na ngadhu kaè. Pas 1000 bulân, pas nyalèp kita-kita laènna nèka, pesanan. Yâ, jhâ' mantèn anyar, ma'. Tangghâl 29 sè pakabin. Mè' cè' pèlakka, kan jhâng pasa'an korang saarè. Kan ru'yat ghi' pasa'an sè Madhurâ, ta' èngghi? Èngghi pas-pas lagghu'. Kèng sènga' bhâjâng sèyang pas yunggu ghurâ-ghuyân lagghi'. Apa jâgâ laènna bhâi, ta' mampu sè ngantè'ana. Ghârâ-ghârâ saarè nambu ngantè'an 2 bulân berturut-turut. 60 arè nambunan. Ghârâ-ghârâ aghârâp yang-sèyang kaè. Sènga' tè-ngatè, la. Abâ jâ' aghâjâ'. Ghârâ-ghârâ saarè ngantè'an berturut-turut. Berturut-turut. Adhu, anèka dâ' remma, jhâ' ghellâ' tèra' rèya, Pak. Torè ngaop, bâgiân binè'an ngaop. Bânnè kèng dâ' remmana, kèng beddhâng tako' bâ' aghili. Kè' lakè' ngaop jhughân, bâgiân koca celleng, tako' kocana, anu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Padâ remma nèka. Jhâ' ghi' bhuru molè, masa' paham, Bu? Lanjut. Soal rèsè' nomer 2. Èngghi napa èngghi? Lanjut. Tadâ' burungan. Nèka sè ngonjhâng towan roma nèka, èonjhâng sanapa kalè, ghun. Bâdâ ngarapa kalè, ngarapa. Èonjhâng tangghâl sakèyan, burung kèyaè kènto macem ta' bisa palèman, tangghâl sabârâmpa polè, burung polè kèyaè kènto, tangghâl bârâmpa burung polè. Wah, arapa katong arè. Ghi' pas mangkèn nèka pasana. Èngghi. Masya Allah, luar biasa. Sala sè ngonjhâng ghi' pakè telpon bi' Samsuddin bhârâng. Co-koco bi' Samsuddin, dhâggi' kèyaè co-koco, kèyaè towan roma dâ' remma. Adhu, sala sè ngonjhâng pakè telpon ta' entar è kona bu lebbi'in, ta' onèng napa lebbi'in. È pola berkat pola. Amin, Allahumma. Padâ remma nèka lanjut, napa cokop? Oh, lanjut nèka kor toghuin ghulâ ghi. Masa' ghulâ ceramah akadhibi', kan cè' tèghâna sampèyan. Ghulâ theng-pathengngan takara tobân bhâreng nèka dâ' remma nèka. Tako' kala ka sampèyan ghulâ. Las-tellasan, paghun theng-ghântheng cè' pon ghulâ kalambhina tellasan ghi' nangan. Engko' atobânna bhâjâ pon ghulâ. Insyaallah ta' kèra bhâreng atobân, bhendhâng lao' yâ, adâ' ongghu. Mennang ghulâ mangkèn atobân ghulâ. Allah, mantèn nèka manèka. Mèyèr. Nah, ngandung. Tèdung. Duh, ya Allah, repot. Kèyaè ngambung. Pas kèyaèna ceramah pas mantènna tèdung dâ' remma nè. Kèng lakar salpa' rè sè dâ' tèdung dâ' nèka nè. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para rabu sè padâ molja, sè sangat amolja'aghi. Alhamdulillah. Ngèrèng adu'aaghi dâ' Ghustè Allah, moghâ mandhâr antara saudara Abdurrahim sareng rajièpon, sareng raji tercintaèpon, saudari Faridah. Moghâ mandhâr dhâddhi jhudhuwân sè langgeng, sakinah, mawaddah, warahmah fid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ dana, biaya, tenaga, sadhâjâ sè èatorraghi dâ' para kèyaè, para asatidz, para seppo, dâ' la-bhâlâ tangghâ ka'dinto sadhâjâna. Masya Allah, sakèng amolja'aghi walimah ka'dinto sampè' ngondhâng kowadhi bân samacemma terop nèka, masya Allah, moghâ mandhâr dhâddhiyâ tamba'an ghânjhârân, dhâddhi tamba'an lancar barokah, dhâddhi tamba'an jembhâr, langgeng sakinah, mawaddah, warahmah fid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ molja, shalawat sarta salam ngèrèng terros ngatorraghi dâ' Ghustè Rasulillah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè padâ molja sè abdhina sangat amolja'aghi. Nèka berarti Panganten nèka berarti padâ santrèna ngara duwâ' nèka, ngara lagi. Iyâ, pernah sakola la intina pokok nèka. Jhâ' ghellâ' rang-terrang nas-panas, mangkèn pa' ojhân. Biyasana nga' nèka nèka santrè biyasana nga' nèka nèka. Para rabu sè bâdâ molja sè abdhina sangat amolja'aghi, alhamdulillah. Ka'dinto para rabu ketika bâdâ akdun nikah, bâdâ resepsi pernikahan, berarti bâdâ pan-sapanapan kanè'matan. Bâdâ pan-sapanapan kasalameddhân, kabhâjhrâ'ân, kaberkahan neng dhisa tertentu atau tersebut. Apa-napa para rabu? Karena ketika bâdâ pernikahan, bâdâ akdun nikah, ka'dinto para rabu sè bâdâ molja sè jelas dhâbuna ulama, bâdâ sèttong parkara sè èparèngè èraksa bi' Allah Ta'ala, èpasalamet sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga melalui akdun nikah ka'dinto. Jhâ' sakènga ta' akdun nikah, na'udzubillahi min dzalik, bisa jadi kama'siyadhân, kamongkaran, sasowai dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluqah, fazawwijuh. Illa taf'alu, takun fitnatun fil ard wa fasadun arid," atau kabir, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mon bâdâ orèng lakè' entar dâ' romana, dâ' romana sè binè' jhâ' samongkèn. Pas niyat bhâghus, mènta dâ' rèng seppona sè binè', kalabân saè, kalabân cara tatakrama bân samacem, akhlakul karimah èngghi. Ola dhim-dhimèn, aghâmana èngghi akhlakka. Mon duwâ' ka'dinto saè, para rabu, tarèma panjhennengngan, jhâ' ta-sossa. Jhâ' ghi' kèr-pèkkèran, dinahu wa khuluqahu. Dinahu aghâmana. Artèna aghâdhuwi èlmo. Ha? Aghâdhuwi èlmo. Èkennal abhâjâng, èkennal asholat, bân samacem. Nèka dâteng lanangan nèka, nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, nèka manten lagi. Oh, lècèn, sènga' labu. Tegghu'-tegghu'. Pon. Nèka. Sèttong aghâmana. Mon rèng Bhândhâng Lao', orèng Kecamatan Kokop, rèng Madhurâna ghâllu. Orèng Madhurâ nèka, insyaallah, sabâ'-jhubâ'eng, satul-tul-tulla, sarik-bâlurigghâ, pagghun aghâmana saè, artèna yakin ka'dinto orèng Madhurâ saè. Pagghun abhâjâng, pagghun orèngnga napa nyamana ghi, abhâjâng, kowat aghâmana, kowat imanna, artèna yakin. Kèntor kadhâng ampo kala dâ' ghudhâ'ân sètan biyasa. Nèka manossa biyasa. Èngghi, negghu', Farida. Lè ta' tegghu', tegghu', tegghu'. Katanangnga lakèna, jâ. La, dâ' dhiyâ. Anèka, adu, anèka antara bangsa nèka. Nih, yang pengantin perempuan nih daripada Malaysia, eh. Yang laki ini daripada Bandang Lao, eh. Kita jumpa kat sini lah. Bagus tuh. Masya Allah, kita tengok lawa, eh. Dua-dua ni lawa. Pelan-pelan, pelan-pelan. Masya Allah, alhamdulillah. Perhatian ghi, Durrahim tegghu'aghi nèya, pèlak. Yâ, mènta endâ', Farida jhâringan songodhâ Durrahim ghântheng. Adu, jâgâ, jâ. Malaras nemmo ka dhidhing Durrahim songot nèko. Ongghu. Mè' jender sojhâna dâ' aram. Allah, lanjut. Alhamdulillah, cè' bhunga, kaulâ bhunga mangghi manten. Èngghi, mangkana mon tadâ' kèyaèna kaulâ onjhâng, ghi. Pasemma'an, Him. Biasanya. Cè' dus-todus nyala binèna, Him. Kabâccèyan, jâ, Him. Oh, la, apana, po? Pasemma'an, Him. Cè' renggang. Lè, pamaso', pamaso'. Lè, balè anga' dâ', Him. Lè. Mana tepuk tangannya? Nah, pasemma'an, Him. Lè, dâ' dhiyâ, rottho bhâna posoro, ta' mampu nyorotho, Him. Nyala padâ towa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nèka, aduh, Masya Allah. Kaulâ onjhâng sèrapa kalè? Onjhâng tello kalè kaulâ. Tegghâl sakèyana kobhurung. Tegghâl, bi' dân kaulâ nyangghu manten lakè' sè dâri Malaysia, ternyata manten binè' èng ta' ghellem dâteng. Masya Allah. Aduh, adâ' remma nèka. Èlanjut, Abdurrahim. Èlanjut, èlanjut, Farida. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Aduh, tanèng bit-abit jhughân nèser nèka. Pon. Masya Allah. Akhlakka, aghâmana saè nèka, Ustaz Abdurrahim nèka. Sè jelas pagghun santrè, pagghun sakola madrasah nèka pon. Jhâ' ta' jhâu dâri taman, ta' jhâu dâri sabâ' teppa'. Èngghi ta' jhâu dâri bâ'-talbâ' polè èngghi. Pon. Sè binè' jhughân nèka pagghun, masya Allah, orèng saè jhughân. Nah, dâ' remma. "Idza ja'akum man tardhauna dinahu," dinahu, aghâmana, "wa khuluqahu," akhlakka, "fazawwijuhu," papolong. Soal rejekkè, soal ponapa sè laèn dhâggi'. Soal sè laèn dhâggi' Allah Ta'ala sè ngator. Masya Allah. Èngghi. Allah Ta'ala sè ngator, Allah Ta'ala dhâggi' sè naker masalah karejekkèyan. Karna sadhâjâna manossa ka'dinto ketika lahir ta' makta pa-ponapa. Èngghi napa èngghi? Sè ka'dinto jhughân ketika tinggal omor manossa ta' makta pa-ponapa. Namong hanya mon lahir, benar-benar ta' makta pa-ponapa. Namong hanya makta temmonèna. Pon. Mon dâpa' ka omor, makta sakonè', kèng bi' orèng sè ètoro'aghi napa? Kaèn kafan. Kèng bi' orèng sè èpasangè. Mon jhâ' ta' èpasangana bi' orèng, ta' makta pa-ponapa jhughân. Kalowar jullos, maso' ka alam kobhur jullos jhughân. Untuk ponapa kita sombong? Untuk ponapa kita tor kadhâng atokaran, satarètanan, sapopowan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân gara-gara dhunnya? Mungkin bâdâ masalah urusan dhunnya, urus sebagaimana semestinya. Tapè jhâ' sampè' amoso, atokar, naudzubil. Amusyawarah, arembhughân kalabân saè. "Wa syawirhum fil amri, fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Jhâ' la nyala, jhâ' la manyala. Nèka insyaallah saè. Jhâ' bi' Kanjeng Nabi lastarè èbâlâi sadhâjâ. Tèng tor kadhâng manossa ampo lalai, ampo èkaloppaè kala dâ' ghudhâ'ân sètan, kala dâ' ghudhâ'ân sètan apa-napa? Karna kita tor kadhâng ta' alaksana'aghi parèntana Allah, ta' ajhâuwi larang, ta' alaksana'aghi parèntana Allah, ta' ajhâuwi laranganna Allah, sehingga akhèrra dâ' remma kala dâ' ghudhâ'ânna sètan. Naudzubillah. Para rabu sè padâ molja. Pon. "Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid," atau kabir. Mon ta' èlaksana'aghi bâdâ orèng ghellâ' akhlakka saè, aghâmana saè, mon ta' èlaksana'aghi tako'-tako' dhâggi', pas bâdâ kalakowan-kalakowan sè ka'dimma kalakowan ka'dinto ta' èridhoè Allah, pas dhâddhi morkana Allah, bhendhuna Allah, dhukana Allah, pas sè lakè' ngalakonè ma'siyat, sè binè' ngalakonè ma'siyat, pas atamba dhâri ma'siyat nèka ta' ma'siyat laèn polè, naudzubillahi min dzalik. Maka para rabu sè padâ molja, kalabân samangkèn bâdâna walimatul urs antara saudara Abdurrahim sareng raji tercintaèpon saudari Faridah, ka'dinto termasuk terangkis dhâri pan-sapanapan kajhubâ'ân, kama'siyadhân, kamongkaran. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Sè ka'dinto jhughân para rabu sè padâ molja, dâ' pangantèn sè laju. Pangantèn sè laju jhâ' olèng, jhâ' nyara-nyaran, lebbi-lebbi bâgiyân lakè'. Pon, apa-napa? Karna sadhâjâna ampon lastarè èajhârin sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salaèn takdir. Artèna takdir èko artèna èngghi kadhâng-kadhâng takdir nèka lakar la bâdâ orèng acap è ajunanna Allah Ta'ala andi' raji duwâ', kèng tanpa rekrok, tanpa atokaran, tanpa apèsa bân samacem. Nèka nyamana takdir. Iyâ, mon kèng nyarè dhibi', takdir ghellâ' pas kèng èbâi-ghâbâi dhibi', tako' asèngsalan. Conto misalla, jhâ' rajina la saè, rajina la to'at, sabbhâr bân samacemma. Conto misalla nèka, Farida nèka, la atoro' bân samacemma, ta' cem-macem, ta' segala macem. Paghi' acem-macemma sè lakè' polè kan èman, sayang. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para rabu sè araji polè nèka nonggu sampè' sèdhâna Sayyidah Khadijah. Mon kèng ongghu-ongghu ngèrèng ngerrè, lho. Saporana ghi, saporana, lho. Èngghi lo' kalèro, kèng coma kèng mon kèng ngèrèng Kanjeng Nabi, ngèrèng Kanjeng Nabi sè orsinil ongghu ori, original ongghuwân. Kanjeng Nabi ketika araji Sayyidah Khadijah, Sayyidah Khadijah janda, Kanjeng Nabi omor 25 taon. Ah, torè. Sèttong, duwâ'. Kanjeng Nabi araji Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah dâpa' ka omor, baru Kanjeng Nabi araji polè, pas araji polè, araji polè, araji polè. Mon kèng ghi' bân Sayyidah Khadijah, lo' toman araji polè, pagghun bân Sayyidah Khadijah. Dhâddhi sampèyan, tè, Ka', mon arajiyâ polè, tonggu sè towa matè ghâllu. Iyâ, mon ngèrèngnga sesuai Kanjeng Nabi sè nèka, mon ngèrèng sesuai. Tunggu sè towa matè ghâllu, baru pas abinè polè, pas abinè polè. Iyâ, mon ta' ghellem matè, napa ca'na sampèyan cekkel padâ. Kèng ta' nyoro ghulâ. Èngghi. Ta' ghellem matè, Kèyaè, sè towa, Kèyaè, padâ remma ghi' ta' onèng. Kaulâ terro abinèa polè, Kèyaè, misalnya, wah, jhâ' ka compo' ka iyâ, kalèro sampèyan. Entar dâ' compo' orèng sè andi' binè bânnya', baru padâ nèka. Adhu, dâ' remma nèka. Masya Allah. Pon, para rabu, lanjut, cokop. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ngaop, ngaop, ngaop. Èngghi nèka jhân kowat. Masya Allah. Èngghi. Iyâ, mon muballigh jhârèngan aman, sè ghântengan tè, ya Rabbana, ta' kèra to bocor nèka. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pon. Salanjutèpon para rabu sè padâ molja ngèrèng, malè samporna ka'dinto èngghi ngèrèng. Ponapa ka'dinto? Suatu ketika Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èparèksanè sareng sabâgiyân sahabiyat. Angka'aghi jin, becca' jin. Sareng sabâgiyân sahabiyat, sahabat binè'. Sahabat binè' ka'dinto marèksanè dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, aya'ti ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr?" Ya Rasulullah, di antara kita nèkkanè hajhât dâ' rajina, bâ' ollèya ghânjhârân, ya Rasulullah, èkowa. Kèng nèkkanè hajhât, èngghi sè lakè' dâ' sè binè', otabâ sè binè' bân sè lakè' rèngan. Ollè ghânjhârân, ya Rasulullah. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, adhâbu pasèra Rasulullah, "Ara'aitum law wada'aha fi haram, akana alaihi fiha wizrun?" Apa kakè lo' mèkkèr? Apa kakè lo' ajhelling? Saèngghâ syahwat jârèya mon èsabâ' dâ' parkara haram, apa ta' ollè dhusa? "Fakadzalika idza wada'aha fi halal, kana alaihi fiha ajrun." Maka sabhâligghâ jhughân, nafso ghellâ', syahwat ghellâ', mon èsabâ' dâ' parkara sè halal, sè jellas pagghun ngaollè ghânjhârân. Conto misalla, bâdâ rèng lakè', syahwat kowat, nafso kowat, ha? Saèngghâ pas èsabâ' dâ' parkara haram, maka ngaollè dhusa sè rajâ bân samacemma. Sabhâligghâ jhughân, bâdâ orèng lakè' andi' nafso kowat, syahwat kowat, èsabâ' dâ' parkara sè halal, conto dâ' rajina, maka saka'dinto jhughân bâdâna sè jellas ngaollè ghânjhârân. Mon ri'-bâri'eng panganten lakè' misalla, nèka sia-sia, bân samacemma, èngghi ta' onèng sè matora. Tapè mon samangkèn la ngaghungè rajhi, maka ketika bernafso bân syahwat, sabâ' dâ' tempatta, sabâ' dâ' rajina, maka ngaollè ghânjhârân sè rajhi, sè rajâ, malar moghâ'â ka'dinto bânnè namong hanya ngaollè ghânjhârân, langkong-langkong moghâ mandhâr dhâddhiyâ ana' katoronan sè solihin tor solihat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabi neng sèttong hadis, "Hati-hati, jhâ' sampè' dhân-bâdhân nyabâ' sperma." Sperma nèka ghâlânon, ghi mani. Mani jhâ' sabâ' dhân-bâdhân. Jhâ' sabâ' dhân-bâdhân, fa innal irqa dassas. Saongghuna ora' nèka sensitif. Ora' nè sensitif. Sensitif dâ' remma. Mani ketika nyabâ' dâ' tempat, nèka ta' mustahil bisa jadi kalabân idinna Allah dhâddhi makhluk. Mangkana tor kadhâng, na'udzubillah min dzalik, bâdâ orèng, èman ka'dimman ka'dissa' ama'siyat, ha? Ama'siyat. Pas di luar nikah, ngandung bân samacemma. La ka'dissa' akibat. Apa napa? Karena hati-hati. Hati-hati, karena ora' nèka sensitif. Sabâ' sakonè' bisa jadi dhâddhi. Mon dhâddhi dâri halal, lakar sè èanjurraghi mon pas dhâddhi dâri hasèlla haram, na'udzubil. Nèser ka abâ'eng, nèser ka na' potona jhughâ. Dhâddhi, la terros terrang saos, torè nyo'on dâ' Ghustè Allah, malar moghâ èraksa sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, samangkèn pertanyaanna, kadhi ponapa, Kèyaè? Manabi abdhina ta' ghellem paju binè, abdhina ta' ghellem paju lakè, abdhina terro tekka' hajat jhughân kèyaè padâ bân orèng, misalla. Pasabbhâr. Pasabbhâr 10 taon, 20 taon, 30 taon, 40 taon, 50 taon, 50 taon, 60 taon, 70 taon. Tunggu sampè' matè. Kor jhâ' tek ama'siyat. Jhâ' ama'siyat, ghi' sè binè jhâ' ama'siyat, neng-enneng. Sè lakè jhâ' ama'siyat, neng-enneng. Mon sampèyan dâpa' ka omor bâgiyân lakè, mon sampèyan dâpa' ka omor bâgiyân binè, pas dâpa' ka omor ta' arajhi saomor hidup, ta' arakè saomor hidup, ta' toman ama'siyat, maka sampèyan mon matè Islam iman, paghi' bi' Allah Ta'ala maso' dâ' sowarghâ, èpalakè'è neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè lakè èpabinè'è neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Èpalakè'è orèng lakè sè lo' toman abinè, sè lo' toman ama'siyat. Èpabinè'è bân orèng binè sè lo' toman alakè, sè lo' toman ama'siyat. Iyâ, mon toman ama'siyat, èpapolong bân sè bâdâ ma'siyat iyâ. Nèka parabu sakèng adil Allah Ta'ala. Artèna jhâ' kabâtèr, ta' alakè dhunnya, ta' abinè dhunnya, bi' Allah Ta'ala paghi' kor sarat maso' ka sowarghâ, èpabinè'è neng sowarghâ, èpalakè'è neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè dhâddhi partanya'an samangkèn polè, sampèyan mèlè alakè dhunnya napa mèlè alakè neng akhèrat? Wah, lakè sajâwâb satèya ka rèng binè'. Ghi' lakè'an, sampèyan nèka terrowan abinè dhunnya napa abinè sowarghâ? Abinè sowarghâ, yâ, kowa. La karana andi' karcis ghi' ka sowarghâ sampèyan. Amin, kowa, amin, Allahumma. Amin, kèyaè, kowa. Amin, Allahumma. Pon, dâremma, kowa. Tapè mon dhing-bhândhingan, bâto yâ kèyaèna. Mon dhing-bhândhingan abinè dhunnya bân abinè neng è sowarghâ paghi', dâ' padâ maso' sowarghâ. Padâ maso' sowarghâ rèng. Iyâ, bhâghusân abinè neng dhunnya. Èngghi. Dâ' padâ maso' sowarghâ, bhâghusân alakè neng dhunnya, padâ maso' sowarghâ. Conto, padâ bân Farida, bân Durrahim nèka. Pas kita sadhâjâna maso' sowarghâ rèng. Nèka budiyân ketika maso' sowarghâ, nèka lebbi molja bân lebbi agung ètèmbhâng sè arajhi neng dhunnya, sowarghâ, ètèmbhâng sè araka neng sowarghâ. Kita lebbi terhormat. Amin, Allahumma. Conto utama pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, suatu ketika bâdâ sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam partama ngoladhin, sahabat ka'dinto ghântheng orèngnga ghâghâ. Ghântheng padâ bân Durrahim nèka. Songodda, songot, masyaallah sanèka. Luar biasa. Èngghi, ghântheng sanèka naghâllu. Èngghi. Pas satu taon kemudian, sahabat ka'dinto acabis polè dâ' Kanjeng Nabi. Pas koros. Koros, cè' koros. Èparèksanè bi' Kanjeng Nabi. "Kakè lambâ' taon bâri' sè dânna' sacabis?" "Èngghi, ya Rasulullah." "Arapa mè' koros kakè satèya? Jhâ' taon bâri' kakè ghântheng orèngnga ghâghâ, aèssè bhâdhânna samacemma." "Abdhina, ya Rasulullah, ketika palèman dâri ajunan, abdhina pas èbârât terro rèken level tèngghi. Terro dhâddhi orèng terbaik. Dâ' remma, abdhina apasa tho' bân arè. Bân arè abdhina apasa. Abhâjâng ta' bu-ambu. Ah, maca Qur'an, aèbâdâ, poko'na sampè' koros." Akhèrra bi' Kanjeng Nabi pas èbâlâi, "Bânnè jhâ' dhiyâ carana kalakowan sè utama. Engko' rè padâ manossa kèya padâ bân kakè. Engko' padâ manossa kèya, engko' padâ tèdung kèya padâ bân kakè, padâ ngakan padâ bân kakè, padâ ngènom padâ bân kakè. Wa atazawwajun nisa." Engko' padâ manossa kèya, andi' nafso, andi' syahwat. Tatapè engko' rè abinè kèya, bahkan bânnè abinè tong. "Wa atazawwajun nisa," engko' andi' binè bânnya' lebbi dâri tong, maksodda. Hah? Tapè bânnè kadhi jiyâ carana. Ah, nèka para rabu. Bahwasanya sampèyan mon terro molja'a è ajunan Allah Ta'ala, bânnè pas ter-terro ibâdâh, bhâjâng, ta' bu-ambu, pas ta' kan-ngakan, apa sè bhunten. Ah, bâdâ bâjâna adhâ'âr, bâdâ bâjâna asarèn, bâdâ bâjâna aibâdâh, bâdâ bâjâna nyantai, bâdâ bâjâna acara kadhi mangkèn nèka, bâdâ bâjâna onto' asarèn bân rajina, bân rakana. Mon ta' araji kabbhi, Adâ' masyarakat Bhândhâng Lao' jhân tadâ'. Èngghi napa èngghi? Ommaddhâ Kanjeng Nabi sajân tadâ'. Kanjeng Nabi nganjurraghi, "Tazawwaju al-walud al-wadud." Abinè'a, bâng, he, orèng lakè', nyarè orèng binè' sè terkenal keturunan orèng merdhi. Dâ' Farida nè, turunan merdhi napa enten? Merdhi. Mangkana bi' Ibrahim dhuli kabin. Mangkana jhâ' sampè' maso' KB. Wong ta' ngoca' kèyaè, la ngoca' kadâ'. Jhâ' pamaso' KB. Malè dhuli andi' padâ bân jhâ' duwâ', duwâ' jhâ'. Jhân bânnya' lagi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Abdhina nè ghi' dâ-ngodâ, la andi' lèma' ana' bi' orèng nyenggol, nyenggol ghâllu andi' ana' ènangan. Oh, ghi' tar ghunong ghuwâ. La ghâbây, to. Cè' urusan rejekkè nèka Allah Ta'ala sè ngator. Èngghi napa èngghi? Bi' orèng Malaysia, bi' orèng Singapura, nyaku ghulâ abinè ghulâ. Oh, dâremma. Iyâ, ko' ta' abinè ko' bi' ghulâ, la dinna', sandi' ko' bi' ghulâ. Empa Prabu jhâ' kabâtèr. Rejekkèna ana' bâdâ. Adhu, dâggi' bân dhi' ana' dâremma ka' lagi ka', èpakanna apa? Èpakanna nasè', Ibrahim. Masa' bâlikkèr? Andi' rejekkèna dhibi', jhâ' kabâtèr. Adhu, ta' andi' lako, kèyaè, kowa. Iyâ, ta' andi' lako, andi' lakè. Ta' andi' lako, tapè andi' la. Mon andi' lakè, kalako lakè, ta' andi' lako dhibi'. Oh, jhâ' katon bâlâ'ânna. Dâggi' nemmo dhibi' lako. Èngghi. Empon jhâ' kabâtèr. Aghâbây ana' pabânnya'. Tadâ' nèka halal ghânjhârân. Kanjeng Nabi bhunga. Budiyân mon sè andi' ana' bânnya', ana' pas dhâddhi santrè. Asakola dâ' taman, asakola dâ' bâ'-talbâ', asakola dâ' sabâ' teppa' bân samacemma, pas dhâddhi ana'-ana' solihin solihat, sampèyan budiyân èpojhi bi' Allah Ta'ala è alem, kakè bagus, kakè bagus, kakè andi' ana' bânnya', lambâ' kakè alako aghâbây ana' to, ana' bânnya', ana' asakola kabbhi, tao aghâma, ahli ibadah, kakè kella duwâ' jiyâ, maso' sowarghâ kadâ' dissa jiyâ, kennengnganna dissa jiyâ tèngghi, molja, kowa. Barokana ana'-ana'na dhâddhi ana'-ana' solihin tor solihat. Mangkèn nèka, nèka nè'-binè'an nèka kodhungan, akodhungan sadhâjâ nèka, notobin aurat. Kè'-lakè'an jhughân asarongan, akoca'an kalambhiyân, notobin aurat. Nèka tandhâ-tandhâna orèng-orèng sè saè, orèng-orèng sè solihin tor solihat sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sapora-saporana, la. Neng tempat laèn, neng daerah laèn, jhâu-jhâu. Ghân Bhângkalan bhâi, Bhângkalan, napa-napa polè Sorbhâjâ, napa-napa polè Jakarta, napa-napa polè ka luar negeri, kadhi Singapura bân samacemma. Nèka bânnya' ta' adhung-kodhung. Orèng Malaju nèka, orèng Malayu, Islam. La ta' adhung-kodhung, la karo ghân kintonna sanèka, ghân kintonna ta' bujur katèla'èn kintonna. Nèka Islam, nèka ta' Islam? Islam. La nga' nèka, kèng tinggal ghi bâgiyân muslimat Bhândhâng Lao', jhâ' nèro sè ta' saè. Napa sampèyan cè' lebur adhândhân, nyator adhândhân, Bu'? Adhândhân, Lè'? Adhândhân muslimat, adhândhân nyatorèn. La palamèr raèna ka'iyâ, èngghi la pamèra dâ' remma sanèka, kèng tettep akodhungan, tettep akorongan, ajilbabhân. Jhâ' bâ-obâ nèka. Bukan berarti panjhennengngan pas kèng adhândhâna, ingin na' tunjuk ini ke, itu ke, pas èbukka' kodhungnga, na' tunjuk rambut dia macam mana tu, atau dâ' remma. Bukan nèka bânnè nèka, para rabu. Tandhâ-tandhâna orèng binè' raddhin nèka ghi, ketika akodhungan, ketika notobin bhâdhânna, nèka nandhâ'aghi orèng binè' soleha nèka sè raddhin ongghu. Mon kadhi orèng sè lakona ro' Bali, ro' pèngghir tasè', karo kèng cekka' kancot bân kotengnga, ghi selo ori, ghi sapa, ghi sa. Ghi sel dil-dil kabbhi, lanangan sel bek-bek kabbhi, ghi sel lanangan, ghi sa. Hanya sekilas, ghi sa. Ya, kelas-kelas mereka bagus, kelas kita bukan itu, men. Tangghâl dâ' remma kowa. Ubur-ubur dâ' remma kowa. Ikan lele kowa. Mohon maaf, Lè'. Ya, dâ' remma. Ojhân, Lè'. Bâca, Lè'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Èngghi, tandhâ-tandhâna orèng binè' sè raddhin, solehah, akodhungan, akorongan. Orèng binè' tandhâ-tandhâna orèng ahli sowarghâ padâ bân sampèyan, nè. Ghâmbhârna ghâllu. Terro adhândhâna ghi, la dhândhânin mowana sampèyan, pon. La marè, pon. Bâdâ pas kodhu bukka' kodhungnga, pas obung padâ dhiyâ, padâ dhiyâ obung, pas padâ dhiyâ, padâ. Untuk napa obung ta' kakennyang? Èngghi, ta' lè nyèddhing bânnè binèna dhibi', binèna orèng. Ta' nèram èngghi. Akodhungan la adhândhân. Pon nèka la cokop la saè. Angghuyan, nyatorèn, tambâèn è kènto napana dâ' remma. Tapè tettep ta' menyetubuh dengan bhâdhânna. Bânnè pakè ngetrèn, bânnè pakè nyekkèng, bânnè. Nèka kan saè sadhâjâ nèka. Saè pon nèka jhâ' bâ-obâ nèka. Èngghi napa èngghi? Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja sè abdhina sanget amolja'aghi, sè terakhir, ngèrèng du'aaghin panganten sè kaduwâ ka'dinto. Dan kaulâ messena dâ' panganten sè kaduwâ, pangartèyan, perhatian. Ollèna kalian berdua, ta' èngghi, padâ kasokan bân kabhecce'an, ta' èngghi. Alhamdulillah, pon. Mon bisa, ya, mon bisa, ya, ta' tao, ta' èngghi, èngghi, dan kaulâ kèng ngabâlâ'â. Ètoro' ta' ètoro', èkasokanna. Ya, mon bisa, ya, dhuli andi' ana'. Ya, mon kabâdâ'ân ta' memungkinkan, napa ca'èpon sampèyan. Kèng mon bisa jhâ' atokaran, saling pengertian. Ca'èpon ghellâ' ayat sè èbâca, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Dhâddhi, lakè binè nèka harus sabbhâr, saling pengertian, perhatian. Panganten laju, jhâ' kaloppaèn rakana, lakèna, hi, jhâmowè. Jhâ' nambu mènta. Jhâmowèn, Ka', sè ajhâmowa, Ka'. Ka', ya' engko' mellè tellor ajâm, Ka'. Ka', ya' engko' mellè tellor ètèk, Ka'. Ka', ya' engko' mellè tellor bânnya', Ka', neng tokona Jinahri, Ka'. Wah. Ah, jhâmowèn lakèna nèka. Jhâmowèn, anapa? Karna rèng lakè' nèka bânnya' kalakowan, bânnya' pèkkèran, tor kadhâng sampè' ronto, obu'na sampè' lemmes kabbhi, nèka karna bânnya' sè èpèkkèr. Nambu jhâmowèn bi' sè binè'. Jhâmowèn, la bilâ marè jhâmowèn pas tagi, dimma jhâmona, Ka'? La, sanèka. Mon marè jhâmowèn pagghun lemmes, ya laèn carèta, jhâ' nonggi jhâmowèn. Tor kadhâng nè'-binè'an nèka karo kèng abâng dhibi' sè èparaddhin, to, adhândhân, adhândhân, glowing, kala kadhâjâ. Sè lakè' ètoro' teker talbu, ya Allah. Ya Allah. Sè binè' potè mowana, tanangnga potè, kalambhina, sè lakè' teker karèkkèyan, ya Allah. Ta' len-salen kalambhina, sarongnga bhârâng, la 3 taon pagghun ka'iyâ. Ta' kaèmot aghunthèng, ta' kaèmot beccè' songot bhârâng macem-macem. Mellè aghi kor-cokor napa, Bu', lakè' nèka, Bu'? Ya Allah, sarongnga ghântè'èn, koccana ghântè'èn, teker padâ bân rang-ghârângan bun bâbâna koccana kaè. Sè binè' kodhungnga ghântheng, ghântheng, masyaallah. Enten ongghuwân. Sè lakè' dâ' remma? Sè lakè' sabhâligghâ jhughân. Cokobhin kabhutowanna sè binè'. Uang dapur, uang dandan, uang, èngghi cokobhin, Ma'. Bi' sampèyan bân malem kèpè sapèyan. Pakèng ta' cokop, waduh, rèpot. Nèka ngoladhi nèka, bâdâ embu' nèka, sè ngemban nèka. Rata-rata bilâ andi' ana' kènè' sè ngemban binè'an. Lo' kèra ngemban kè' lakè'an nèka. Kèng mon kodhu ngemban kè' lakè'an bân bu'-embu' sakalèyan ngemban. Jhâ', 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 jhâ'. Nèka. Subhanallah, ta' ghi', Ma'. Abdhina ngakowaghi, abdhina dhibi', abdhina dhibi'. Abdhina kan kellaran bân nyaè, bân nè'-binè', kellaran kan. Otot kellaran. Tapè manabi ngemban ana' nèka pas lekkas berrâ' sanèka lho. Lekkas lesso, ta' mampu sanèka lho. Tapè nyaè nèka mon ngemban ana' ghulâ nèka sampè' satengnga arè, biyasa. Ta' berrâ'. Bi' Allah Ta'ala èparèngè kalebbiyan kadhi embu' nèka lho, nèka. Pas bâgi ka lakèna nèka. Ollè 5 mennit ta' kèra mampu nèka. Dhu, yâ, Lè', yâ, Lè', engko' ta' mampu, Lè', kowa. Nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè kalebbiyan. Saka'dinto jhughân, orèng binè' ngandung 9 bulân, Farida. Insyaallah dâ' budhâ mon ngandung. 9 bulân ngandung, ngandhu' sanèka 9 bulân sanèka. Ka pasar noro', ka jeddhing noro'. Ha? Dâ' ka GLII noro'. Bân samacem. Èngghi. Sè lakè' lo' kèra ngandung. Coba sè lakè' bherri' samangka. Padâ bân nèka soro kandhu' ko mangka, lo' kèra bisa. Sampèyan kèyaè padâ. Jhâ' nong ta' lo' kèra bâdâ saponapan parkara Allah Ta'ala lo' nyabâ' dâ' rèng lakè', tapè nyabâ' dâ' rèng binè'. Bâdâ saponapan parkara Allah Ta'ala nyabâ' dâ' rèng binè', lo' nyabâ' dâ' rèng la, bân samacemma. Dâ' remma kowa, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Rèng lakè', kakè sè bhâkal nyampornaaghina binèna. Hei, rèng binè', kakè sè bhâkal nyampornaaghina rèng lakèna. Artèna, rèng lakè' bân rèng binè' ketika halal apolong, nèka pas samporna. Pas cocok, pas samporna sadhâjâna lengkap. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Moghâ mandhâr panganten sè kaduwâ, Al Ustadz Abdurrahim sareng Al Ustadzah Faridah, ngèrèng du'aaghin. malar moghâ dhâddhiyâ jhudhuwân sè langgeng, sakinah, mawaddah, warahmah. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâ hadirin hadirat, bhâlâ tatangghâ sè soddhi hadir. Masya Allah, moghâ mandhâr ajunan sadhâjâ ècatettâ ghânjhârân sè rajâ-rajâèpon sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaonèngè para rabu, panjhennengngan èsto amolja'aghin panganten sè kaduwâ, èsto adhândhân, adhingghâllaghin compo'ong, adhingghâllaghin napa ghi' kapentinganna bân samacemma. Payakin suatu saat panjhennengngan bi' Allah Ta'ala èbâles, pagghun èbâles bi' orèng laèn. Akadhi ka'dinto bâdâna jhughân suatu saat. Amin, Allahumma. Baik neng dhunnya maupun neng, kaonèngè para rabu. Begitu dâ' orèng mabhunga orèng, amolja'aghin orèng, nolong orèng, abhânto orèng, jhâ' kabâtèr. Salaèn ollè ghânjhârân, pagghun bi' Allah Ta'ala èbâles panjhennengngan suatu saat. Aghâdhi ghâbây panjhennengngan bi' orèng laèn pagghun èentarè. Aghâdhi parlo, èbhânto bi' orèng laèn. Aghâdhi ponapa, èator bi' orèng laèn. Jhâ' kabâtèr para rabu. Nèka jhânjhina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâ' ngellu ngater manten nèka. Mangkèn, "Adhu, ah, ojhân engko' yâ. Adhu, ah, dâ' remma engko' yâ. Tang ghâji saarè engko' ta' alako yâ." Jhâ' tong-bitongan. Pagghun salaèn ghânjhârân, suatu saat panjhennengngan pagghun èbâles sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, akadhi samangkèn bâdâna ka'dinto. Amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng adu'a ka'dinto, termasuk du'a moghâ mandhâr sè mustajab kalabân toronna ojhân ghi' hari-hari Lebaran. Mohon maaf lahir batin atas nama abdhina pribadi, jhughân panganten sè kaduwâ ka'dinto. Amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin al ahya'i minhum wal mayyitin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik bainal arusain, baina Abdurrahim wa zaujatihi Faridah. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina abina Adam wa ummina Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra wa sa'ir zaujatihi ridwanullahi ta'ala alaihinna ajma'in birahmatika arhamar rahimin. Allahumma barik fi hayatihima wa fi rizqihima wa fi ulumihima wa fi kasbihima wa fi hayatihima birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair wa bika nasta'inu ya Fattah. Iftah lana wa lahuma abwabal khairat wal barakat wal masarrat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya qadhiyal hajat. Allahumma ya qadhiyal hajat. Allahumma ya qadhiyal hajat. Iqdi hajatina wa hajatil hadirin wal hadirat. Bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa khatmatana minal Qur'anil Karim wa sa'ir salihati a'malana. Allahumma ij'alna minal maqbulin. Allahumma ij'alna minal faizin. Allahumma ij'alna minas su'ada'i fid darain. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallimna wa sallimhuma minal furqati wal khusumati birahmatika ya arhamar rahimin. Bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Waladdallin. Para rabu sè padâ molja, sè abdhina sanget amolja'aghi, korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pajhujhur, bulâ teptep sè ondur. Ka sè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dhika sè èkasennengngin, mon ta' enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn, ngocapa jujur, bulâ tettep sè ondur. Tarèsna bulâ dhâddhi kapadâna marghâ tana. Dân rajâ cintana jhân sakè' atè rassana. Bulâ nèka pon la ta' kowat nahan sakè' atè. Ta' langkong bulâ saporana nyo'on pamarè. Bungka sè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Bungka sè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dhika sè èkasennengngin, mon ta' enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn, ngocapa jujur, bulâ tettep sè ondur. Tarèsna bulâ dhâddhi kapadâna marghâ tana. Dân rajâ cintana jhân sakè' atè rassana. Bulâ nèka pon la ta' kowat nahan sakè' atè. Ta' langkong bulâ saporana nyo'on pamarè. Bungka sè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. terro.